Tere taas kaikki YouTube, mä ajattelin, että te praegu just ei näe, aga ma ütlen teille, että täna on aeg järjekordse VHS-i video jaoks, VHS-i mänge jaoks. VHS-ist mul loomulikult videot ei tee, ainult VHS-i mängest. Ja samuti on ühed kõlarid ka praegu. Nii, aga lähme kohe asja juurde. Esmalt meie videomakk VHS mängija. Ta on igalt poolt lahtine, sest hetkel on kõik kruvid ära võetud. Oodake üks hetk, ma võtan selle olemuse paneeli kaart ära. Nii, tegemist on Sony SLV270 videokassett salvestaja. High quality, kõrge kvaliteediline peaks olema selle salvestus võimsus või formaat. Meil on väike display. Nii, lähme kesipaneeli juures. Kasseti osa ei ole keskel, vaid on vasakul pool. Näete mind filmimas. Siin on display, on ka tavalise puldi võimalus. Meil on siis kanalite vahetamine, pluss ja miinus muidugi eject, et kasseid kätte saada. See kahjuks ei ole ükski mingi nupp. Meil on power nupp, mis on ka stop nupp, see on tagasikerimine, play nupp, edasikerimine kiiremini ja stop nupp. Ja kuna tegemist on salvestajaga, siis muidugi on sellel olemas ka rekord. VHS pall on see muidugi. See ei olegi NTCS. Siit väike pilk alla. Vaatame ka tagant. Taga on meil ühe voolujuhtmeühenduskoht. Siis on antenniühendused sisse välja. Siis on üks veiderühendus. Sellist polegi ma näinud. See on võibolla mõne telekaühendamise jaoks või mingit sorti. Ja siis on muidugi Euroopa AV, ehk siis AV nii sisse kui välja. No, siin on ka väike Sony logo valmistatud. On ta aastal 85 2506. See on siis või on see valmistatud 27. augustil 87. Siin on kaks numbrit. Nii palju kui te võibolla näete. Siin on see suurem number. Nii. Ma alla tagasi. Siin paistab kõik enam korras olemat. See pannkoogi mootor veab hammasrihmaga kogu kassetimehanismi. Töötab täiesti korralikult. Mõlemad pidi. Siin on mingi hüppamine. Aga seda ei tea. Siin on meil kõik pinguti lausa olemas selle jaoks. Muidugi kuna see on hammasrihm, siis see on selle jaoks vaja pingutit, et seda pingutada. Nii, siis on meil muidugi videoheed on siin, mis paneb hea videokvaliteediga video sinna kasseti peale. Nii, aga lähme sisse. Kaan on natukene must ja räpane ja mõned kriimud ja asjad on. Sisemus on nagu tavaline, aastale 87 omapärane. Meil on siin display, ühendused on natukene halvad. Tegemist on tavaliste juhtmeühendustega, mis lähevad otse ühenduvad siia. Need kaablid on päris kehvad ja neid on hästi raske siit ära võtta. Osad on pantud korralike ühendustega, mis saab ilusti koos ära võtta. Noh, siin on meie TV või
signaalikaabli sissetulek on siin, see on päris suur. Võrreldes tänapäevasega, mille suurus jääb umbes nii suur. Nii. Siin on üks kaabel puudu täiesti, mis läheb sellest videoheedist, mis annab, mis kirjutab ja loeb selle videosignaali siia kasseti peale. Kaabel on puudu, see peaks minema siit siia. Aga nagu te näha võite, siis kaablit ei ole. Ja nüüd ma räägin sellest põhjusest, miks seda ei ole. Siis kui ma selle sain, siis see tuli mulle väga suure üllatusena. Kohe väga suure üllatusena. Üllatus oli nii suur, et ma tahtsin tooli pealt maa kukkuda. Ja võibolla isegi selle VHS-i mänge lausa aknast välja viseta. Aga ma seda teinud, sellepärast, et see, mis mulle üllatuse tegi, oli selle toiteblokki juures. Nimelt, uskuge või mitte, siin toiteblokki all oli surnud hiir. Just nimelt, siin all oli surnud hiir. Mitte mingi tavaline arvutihiir, vaid päris hiir. Väike pisike hiir oli kuskilt läinud. Arvatavasti sellest vahest oli ta sisse läinud. Võibolla, noh, arvata, see on nagu hiire lõks, sellepärast, et kui siit hiir sisse ronib, see läheb kinni ja hiir enam välja kuskilt ei saa. Eks ta otsis, leidis augu ja läks siit sisse. Ja siis jäi selle alla. Siis kui ma selle sain, siis ma arguses ei märganud seda. Siis kui ma selle kaant hakkasin uurima ja vaatama, siis ma avastasin, et siin on midagi väga, väga, väga hullusti. Nimelt hiir oli selle koha peal siin. Selle suure kondensaatori ja selle vooluregulaatori vahel oli niimoodi lapiti siin. Ma arvan, et ma teen niimoodi, et ma võtan terve selle toiteblokki süsteemi siit välja ja puhastan ta korralikult ära, sest mine tea, mis haigusid on hiir võis kanda. Hiire muidugi toda ma ei puutunud, ma võtsin ta pinsettidega, võtsin sabast kinni ja viskasin aknast alla. Mitte just sellest aknast, aga omadu aknast. Jah, ma olen linnas, nagu te juba aru saite, juhtus see Võru linnas. Ja nüüd on isegi üks üllatus on veel tulnud, mida ma alguses kusjuures ei märganud. Siin on üks, see peaks olema audiokirjutaja või audiomagnet, millega audio CD peale või kasseti peale pannakse. Nagu te näha võite, siis juhtmetega on mingi probleem ja ma arvan, et see on täpselt samamoodi tule hiire pärast. Aga mul on üks teine VHS olemas, kus ma saan võtta need vajalikud juhtmed ja ühendada ära õigetesse kohtadesse, kuigi mul pole õrna aimugi, kuhu kohta see juhe siit minna võis. Ma näen küll siin all on, võibolla te näete, võibolla mitte. Siin all, nagu te näeb. Siin all, te peate mind uskuma, siin all on kaks juhet, siit vahelt on näha ilusti, et selle juhe tuleb välja võtta, see ots ära puhastada ilusti ja asendada teise juhtmega, mis läheb siia kohta. Võibolla ma tõmban ta siit niisama otse pealt niimoodi siia, seda ma ei tea. Nii et, jah, selline oli üllatus. Nagu näha võttes, ma üritan hoida siit äärtest, mitte puutuda seda kohta, kus hiir oli sees. Aga no võibolla to hiir ei kannud mingit väga surmavat asja, sest muidu oleks ma toda märganud, aga no. Mida iganes. Muidu töötab ta, tegelikult ta ei tööta, sellepärast, et kuna see juhe on puudu siit, siis lähevad signaalid kaduma ja võibolla jäävad mul hetkel märkamata mõned teised vead, mis siin võibolla on. Aga muidu, kui ma alguses panin ta tööle, siis ta töötas enam vähem. VHS kasseti hakkan ta ringi meima. See trummelmootor töötas ilusti. Ja ka see pannkoogi mootor liikus. Aga sealt edasi ei saanud ma midagi eriti. Nii et ma olen võtan VHS-i ja vaatame, kuidas ta tööle läheb. No nii, mul on valmis otsitud nüüd kassett ja voolujuhe. Et pistame selle sisse. Võibolla, kas te kuulsite? Võibolla ei kuulnud. Siin oli väike heli, käis siit läbi.
Ja nagu te näha võite, jälle ma filmin ennast ja siin on kell. Tegelikult on see timer on siia peale pandud. Nii. Paneme sisse. Program 1, 2, 3. Näete, ma saan ilusti neid muuta. Kassett, sees ei ole, kassetti sees ei ole. Ja kahjuks timerit ma maha võtta ei saa. Kassetti sisse ja vaatame, mis ta teeb. Kassett läks sisse. Ja nagu te näha võite, siis ta liigub küll, aga... Aga probleem on selles, et jah. Ja nüüd ta kerib tagasi. Vaatame, kas aeg hakkab ka siin jooksma. Ei hakka. Võib play. Ja nagu näha võib, läheb kassett ilusti tagasi sinna, kus ta pidi olema. Fine. See mootor töötab küll päris suuri, töötab korraliku kiirusega, kuigi ta tundub, et vaatajate jaoks liigub ta päris aeglaselt, aga tegelikult nüüd ta alles võtab hoo maha. Nii, paneme selle ja paneme tagasi kerima. Ja vaatame, kas ta kerib ka. Ja võttis isegi kiirus üles. Võttis isegi kiirus üles, see nagu te näha võite, mis asja. Siin keskel peaks olema kaks punkti. Võtame programmi number 1. Ja sek. Ma ei tea, mida see tähendab, sest mul pole selle jaoks mingi rassium. Nagu te näha võite, siis ma teen seda oma fotoaparaadiga. See on Samsung, muidugi. Ma filmisin korraks ise ennast. Siin on aeg, see peaks olema arvatavasti minu... Ma ei kujuta isegi ette, mis aeg see siin all võib. Kas see on 2 tundi, 15 minutit ja see on sekunditest. See on kümnetes sekundites, sest koma vist väiksemad sekundid siin ei ole. Kuigi ma väga kahtlen, see ei ole õige. See on arvatavasti mingi viperus, aga alast olla. Nii, paneme stop. Ja paneme rekord. Ja vaatame, kas ta, mis ta siis teeb, kui rekordi panna. Andis mulle kasseti tagasi ja ma ei tea miks. Aga viskame kasseti sisse tagasi. Ja vajutame rekord. Ja... Lindistada ta ei taha. Võibolla on arvatavasti probleem selles, et siin pole seda kaablit ja siis ta saab aru, et mingit jura ei tasu teha. Vajutan play. Käivad ringi ja hakkab keerlema. Nüüd ma keeran selle ümber. Vaatame, mis toimub siin taga. Nii, see keeleb ilusti. Aga te vähem näevõite, siis see pannkoogi mootor liigub tegelikult päris madalate kiirus. Päris madala kiiruse juures tundub, et päris kiiresti. Selle järgi on võimalik aru saada, et ta ei liigu just ülikiiresti. Siin on see väike klamber, mis siin on. Ma arvan, et see on ära vahetatud sellepärast, et see on ära söönud need pisikesed nagad, mis siin ääres on olnud. Aga jah. Aga see on kõik selle Sony SL270 kohta. Võtame ette järgmise asja. Tegemist on Defenderi kõlaritega. Natukene kollaseks on tõmbunud. Võibolla kui te näete. Nii, tegemist on SPK202 mudeli numbriga. Kõlarid on 2 tolli korda 3 1/2 tolli ovaalsed full range ja iga kõlaritakistus, kummagi kõlaritakistus on siis 4 ohmi. Dimensioonid 75x185x121 mm. Ja muidugi past on see. Kõlarid töötavad päris hästi. Võibolla ma võtan, kuna mul pole hetkel piisavalt pikka kruvi keera, siis ma ei saa niimoodi teha. Ma võtaks terve selle nüüd maha ja viskan nad kloori vette. Et siis tõmbab nad valgeks tagasi ja siis saan endale korralikud kõlarid. Tänan vaatamast ja kindlasti tellige mind, et näha järgmiseid videoid.